Un influencer es una persona que cuenta con cierta credibilidad sobre un tema concreto. Entenderlo es tan fácil como preguntarte, ¿comprarías la medicina que tu médico te recetó o solo prepararías el remedio casero que tu vecina te recomendó? La credibilidad es mucho mayor en la primera opción. Sabes que tu médico se ha preparado por años para brindarte las mejores opciones para tu salud. De la misma manera, debemos comprometernos con nuestra santidad para que lo que profesamos no sean solo palabras vacías, sino un genuino ejemplo de nuestro estilo de vida. El influencer. Dale fuerte el aplauso al Señor ahí donde está. Geef een hartelijk applaus aan de Heer daar Vamos a waar u bent. glorificar el nombre de Dios. Laten we zijn naam loven. En medio de la situación y el tiempo en que estamos viviendo, Te midden in de tijd en situatie die wij nu meemaken, la iglesia tiene que mirar y conocer los tiempos. dient de kerk de tijden te weten en te kennen. La pregunta es, En de vraag is dan, ¿qué es lo que estamos viviendo? wat maken wij nu mee? Por un lado tenemos a un pueblo que se ha volcado y de manera muy acertada empieza a anunciar los últimos tiempos. Aan de ene kant hebben wij een groep mensen die de einde van de tijden begint No te podemos aankondigen. negar en lo absoluto de que indican las señales de que la venida de Cristo está cerca. En we kunnen dit niet negeren. Er zijn bewijzen dat de komst van Jezus dichtbij is. Algunos se han atrevido a decir que esto ya, el tema de la pandemia, del COVID-19, es un juicio de Dios. Anderen hebben durven zeggen dat het een berechtiging is van God. Ahora, ¿qué sucedería si como algunas especulaciones han salido al aire, llegan a ser ciertas de que el virus con el que estamos luchando ha sido producto de un laboratorio o de una obra humana? Maar wat zou er gebeuren als we deze speculaties toch waar zullen zijn? Entonces la comunidad científica podría mirar a la iglesia como estar hablando de algo de lo que no sabe. En de wetenschap kan zeggen dat de gemeente niet weet waar ze het over hebben, omdat het iets menselijks is. Pero la pregunta es, Maar de vraag is dan, ¿cuál es el mensaje que necesita el pueblo? wat is de boodschap die de gemeente nodig heeft? ¿Es Het esto volk. un juicio divino? Is dit een berechtiging ¿Se van God? inició a través de algún virus que pasó de la raza animal hacia la humana? Of is het echt een virus die vanuit een dier komt en overgebracht is naar de ¿O mensheid? es la mano humana que ha planificado, ha usado sus laboratorios y ha enviado esto al mundo con sus fines específicos? Of zijn er mensen die in een laboratorium te werk zijn gegaan om dit uit te brengen Pero la naar de pregunta wereld? es, Maar de vraag is dan, ¿cuál es la labor de la iglesia? wat is het werk die de ¿Cuál es el gemeente dient te mensaje que debemos verrichten? enviar ahora en esta De situación? boodschap die wij moeten geven te midden in deze situatie. Algunos empiezan a hablar de la venida de Cristo, Sommigen beginnen te praten over de komst van Jezus. otros dicen que este es el momento de hablar de una palabra de consolación. Anderen zeggen dat we juist een woord van troost moeten geven. Yo creo que ningún mensaje es más relevante que otro, sino que todos se complementan el uno con el otro. En ik denk niet dat er een boodschap is die belangrijker is dan de ander, maar ze gaan allemaal samen. Alguna parte del pueblo necesita escuchar, recordársele que la venida de Cristo está cerca. Een deel van het volk heeft het nodig om te horen dat Jezus nabij is, dat zijn komst nabij is. Muchas iglesias han tomado esto como el tema principal. En vele gemeentes Y hebben está deze bien. als het belangrijkste thema El genomen en dat apóstol is Pablo goed. vivió a la luz de la segunda venida de Cristo. Apostel Paulus leefde op deze manier. Más bien él esperaba en persona, en vida, recibir la venida de Cristo. Hij verwachtte dat hij de komst van Jezus zou En Primera meemaken. de Tesalonicenses él dice, nosotros los que quedemos, los que estemos vivos, él esperaba estar vivo Hij cuando verwachtte, dat zien wij in de brieven die hij schrijft. el rapto se produjera. Wanneer het zou gebeuren, dat hij Pero por zou el otro komen. lado encontramos algunos que están haciendo labores sociales, la iglesia se ha volcado hacia la calle, la iglesia no va a volver a ser jamás la misma después de esta crisis. En andere deel van het volk die sociale werkzaamheden verricht en nooit meer hetzelfde zal zijn. ¿Qué es lo que vemos? En wat zien wij? Pablo dijo, Paulus zei, en nada he rehusado enseñaros todo el consejo de Dios. ik heb jullie alles willen leren en niks
Hay una houden. parte del pueblo que necesita que se le recuerde que Cristo viene. Is een deel van het volk die het nodig heeft dat er wordt herinnerd dat Pero Jezus komt. hay otra parte del pueblo que necesita una palabra de dirección, de consuelo. Maar een ander deel die richting nodig heeft, troosting Así nodig que heeft. no importa el mensaje que la iglesia tome. Dus het maakt niet uit welke boodschap de Estamos gemeente wil transmitiendo geven. todo el consejo de Dios. We delen alles van God. Hace unos días, Een aantal dagen terug, en uno de las partes más peligrosas de Santo Domingo, de donde vengo, República van- Dominicana, in een van de gevaarlijkste plekken van Santo Domingo, Dominicaanse Republiek, waar ik vandaan vi un kom, video que quebrantó mi corazón. zag ik een video die mijn hart brak. Ese era un lugar tan peligroso donde muchas veces la policía no podía entrar. Het was zo gevaarlijk dat zelfs de politie daar niet kwam. Pero las cosas han cambiado. Maar de dingen zijn veranderd. Vi como una persona en la calle Ik zag hoe een persoon die op straat was, anunciaba el evangelio. het evangelie aankondigde. Y vi gente tirarse de rodillas en En la ik calle. zag mensen knielen op straat. Gente que no habían salido a una iglesia ni a un culto. Mensen die nooit in een dienst waren geweest of in een gemeente. No he podido sacar de mi mente la imagen de una señora mayor con mucha dificultad ponerse de rodilla en la calle En ik, para pedir a Dios ik misericordia. kan het beeld niet weghalen dat er een oudere dame ging knielen voor de Heer, zelfs met moeite. La iglesia necesita ser sacudida. De gemeente moet geschud worden. Cristo viene, Christus komt. pero hay un pueblo también sensible Maar er is een gevoelige kant van het volk. que ha vivido durante mucho tiempo, toda su vida quizás en vicisitudes y necesitan Die consolación. misschien heel hun leven lang in moeilijkheden hebben geleefd en troosting nodig hebben. Permítame compartirle una ilustración. En sta me toe om dit te illustreren. En una ocasión Ooit in een geval vino una gran ola y arrastró una gran cantidad de peces kwam er een grote golf en bracht het veel vissen y llenó mee. toda la playa de peces. En vulde de hele strand met vissen. Había una persona que desde una pequeña loma, cerro, miraba En er was een persoon die vanuit een kleine berg keek lo que estaba sucediendo. naar wat er gebeurde. Muchos peces empezaban a morir. Vele vissen gingen dood. Algunos con dificultad aún lograban moverse, brincando de un lugar En a otro. sommigen zelfs met moeite probeerden nog te overleven, Cuando te de momento en springen. escena aparece una persona Maar op een gegeven moment zien wij een persoon y entre los miles de peces en te midden die duizenden vissen die daar empezaba lagen, a tomar todo lo que pudiera, uno a nam hij uno, alles wat hij kon, één bij één, y volverlos a lanzar al en agua. gooide het terug Uno naar a het uno. water, één voor één. Corría de un lugar a otro, Hij rende van de ene plek naar de Desesperado. andere, wanhopig. sudando, Hij was aan het zweten. esforzado, Hij zette zich in confuso, volledig sin in, saber a cuál asistir, cuál zonder te podía tomar. weten wie hij moest De helpen. momento intentaba agarrar a uno, se le escapaba de las manos, Hij probeerde de een te grijpen, maar die lo liep uit zijn seguía, se handen. distraía, se confundía Hij werd afgeleid, hij verwarde zich. y en camino tomaba otro. En daarna nam hij een ander. Un total caos. Een chaos. Mientras que la otra persona tan solo miraba Terwijl de ander desde el alleen maar cerro, keek vanuit die kleine de la berg. loma, Vanuit die kleine y berg. empezó a gritarle, En hij begon te schreeuwen. pero ¿a quién le importa? Maar wat maakt het nou uit? ¿A Wie quién le maakt het importa lo uit? que estás haciendo? Wie maakt het uit wat jij nou aan het doen ¿A quién le bent? importa? Son muchos. Het zijn er veel. No los vas a poder salvar a todos. Je zult ze niet allemaal kunnen redden. Pero él no se distraía. Maar hij werd niet afgeleid. Él no se detenía, seguía Hij stopte niet. esforzándose, Hij bleef. intentándolo. Hij bleef zich inzetten en het proberen. Y la otra persona seguía gritándole, tratando de En de andere desanimarle, persoon probeerde hem te ontmoedigen de en distraerle, blijven schreeuwen, hem afleiden. hasta que se detuvo un segundo, Totdat hij 1 seconde stopte, tomó un pez en la mano nam een vis in zijn hand y le dijo, a en este zei: le importa. deze maakt het Y iets lo tiró al uit. agua. En hij gooide hem weer in het Y water. tomó otro En hij nam weer een y le dijo, ander. a En hij este zei: deze maakt le het uit importa. wat ik doe. y lo tiró al agua. En gooide hem in het water. Y así siguió En zo ging hij verder. e hizo todo lo que pudo. En hij deed alles wat hij kon. De igual manera, hermano, Op dezelfde manier, broeders en quizá la zusters. situación en la que nos encontramos hoy, Misschien is de situatie waarin wij nu un solo verkeren. hombre no va a detenernos. Misschien kan één persoon Ni dit niet una sola tegenhouden. iglesia. Of één gemeente.
Pero la iglesia puede tomar algunos Maar de gemeente kan y sommigen decir, a nemen este le importa. en zeggen, deze maakt het iets uit wat La ik iglesia doe. tiene la solución para detener. De gemeente heeft de oplossing Déjeme decirle algo. om dit tegen te houden. En laat me u ¿Cuál es vertellen la labor del creyente wat het werk is en medio de, van de gelovigen. de esta gran tragedia? Midden in deze grote tragedie. Hoy en la mañana las estadísticas decían Vandaag zeiden de statistieken que en este momento en Dat op Estados dit Unidos hay moment más de 124.000 personas in contagiadas. Amerika meer dan 124.000 personen besmet zijn. Italia tiene más de 92.000 personas contagiadas. En Italië heeft meer dan 92.000 China personen más de besmet. 81.000 personas contagiadas. China meer dan 81.000. España tiene más de 72.000 personas contagiadas. Spanje meer dan 72.000. Si pudiera seguir anunciándole las En estadísticas, ik kan doorgaan met het benoemen. algunas personas empiezan a recurrir y a culpar a los gobiernos por la tardanza con la que han reaccionado. En sommigen geven de regering de schuld omdat ze zo langzaam hebben gereageerd. Otros con las medidas que han tomado, el poco apoyo. Anderen met de maten, met de weinige steun. La realidad es que estamos en una situación crítica. Maar de realiteit is dat we in een kritische situatie Algunos zitten. dicen que los gobiernos no están anunciando toda la verdad del caso. Sommigen zeggen dat de regeringen niet alles vertellen. La ministra de Alemania decía lo siguiente: En de minister van Duitsland zei het volgende. no sabemos los números específicos porque cada país está dando de acuerdo al concepto, a lo que ellos consideran. En we kennen de specifieke nummers niet, omdat de landen geven wat ze denken dat Por het ejemplo, is. Bijvoorbeeld, en Alemania se considera muerto por el coronavirus solo aquellas personas que murieron en el hospital. in Duitsland worden de mensen die dood zijn gegaan door corona in het ziekenhuis No se anuncian las geteld. personas que murieron en sus casas. En niet de mensen die in hun huizen zijn doodgegaan. Ella decía, Zij vertelde, es posible, het is mogelijk, y no quiero asustarle, pero solo ik wil quiero u niet compartirle para que usted vea la situación. angstig maken, maar ik wil dat u de situatie kent. Es posible que esas cifras que ustedes ven en las pantallas Het is tienen que mogelijk multiplicarlo por 10. Dat u misschien de cijfers dat u ziet keer 10 moet Así de vermenigvuldigen. grave es la situación. Zo erg is de Pero déjeme situatie. decirle algo. Maar laat me u één ding vertellen. El creyente, De el gelovige, siervo de Dios, de dienaar van God, el influencer, de la influencer, persona que quiera de persoon hacer la diferencia, die het verschil wil tiene maken, que edificar y edificar todo lo que pueda, dient alles op te bouwen wat hij kan, aunque él mismo se esté desmoronando a pedazos. ook al valt hij zelf in stukken. Lo que tenemos que hacer es hacer todo lo que podamos, Wat wij moeten doen is doen Todo lo que alles wat está wij en nuestras kunnen doen, manos, alles wat wij in aunque handen nosotros hebben, mismos podamos venirnos abajo. ook al storten wij in. Yo quiero durante estos días En ik wil gedurende deze dagen hablar acerca de participaciones praten over en deelname tiempos de crisis, in tijden en van tiempos de crisis, peste, in tijden van tiempos de pesten, plaga. plagen. la participación humana. ¿Qué hago yo como De creyente? menselijke deelname, wat moet ik als gelovige Como doen? esposo, Als como echtgenoot, sacerdote de mi als casa. priester van mijn huis. ¿O cuáles son las participaciones divinas Of wat zijn de hemelse en medio deelnames? de las diferentes plagas o pestilencias que hemos encontrado en la Te Biblia? midden in de verschillende plagen die wij hebben gezien. Permítanme de hoy Bijbel. citarles e invitarle a abrir sus Biblias. Encontramos la peste que visitó al pueblo de Israel. En we zien een plaag die het volk van Israël heeft bezocht. Lo encontramos en Segunda de Samuel capítulo 24, pero voy a escoger por algunos versos claves, In voy a 2 escoger Samuel. Primera de Crónicas capítulo 21. 24, maar eerst naar 1 Kronieken Y le invito a Hoofdstuk leer a partir del 21. versículo 16. vanaf vers 16. Dice el texto: y alzando David sus ojos, vio al ángel de Jehová, que estaba entre el cielo y la tierra, con una espada desnuda en su mano, extendida contra Jerusalén. Entonces David y los ancianos se postraron sobre sus rostros cubiertos de cilicio, y dijo David a Dios: ¿no soy yo el que hizo contra el pueblo? Yo mismo soy el que pequé, y ciertamente he hecho mal. Pero estas ovejas, ¿qué han hecho? Jehová Dios mío, sea ahora tu mano contra mí y contra la casa de mi padre, y no venga la peste sobre tu pueblo. Y el ángel de Jehová ordenó a Gad que dijese a David
que subiese y construyese un altar a Jehová en la era de Ornán Jebuseo. Entonces David subió conforme a la palabra que Gad le había dicho en nombre de Jehová. Versículo 20. Y volviéndose Ornán vio al ángel, por lo que se escondieron 4 hijos suyos que con él estaban. Y Ornán trillaba el trigo. Y viniendo David a Ornán, miró a Ornán y vio a David, y saliendo de la era, se postró en tierra ante David. Entonces dijo David a Ornán: dame este lugar de la era para que edifique un altar a Jehová, dámelo por su cabal precio, para que cese la mortandad en el pueblo. Mire lo que dice este versículo. Kijk wat deze vers zegt. ¿Cuál era la situación de David? Tengo que hacer algo. ¿Y cuál es? Que cese la mortandad en el David pueblo. zei, ik moet iets doen. En wat moet ik doen dat de pest stopt? Y Ornán respondió a David: tómala para ti y haga mi señor el rey lo que bien le parezca, y aún los bueyos daré para el holocausto, y los trillos para la leña, y trigo para la ofrenda. Yo lo doy todo, dijo Ornán. Entonces el rey David dijo a Ornán: no, sino que efectivamente la compraré por su justo precio, porque no tomaré para Jehová lo que es tuyo, ni sacrificaré holocausto que nada me cueste. Y dio David a Ornán por aquel lugar el peso de 600 siclos de oro, y edificó allí David un altar a Jehová, en el que ofreció holocaustos y ofrenda de paz, e invocó a Jehová, quien le respondió por fuego desde los cielos en el altar del holocausto. Entonces Jehová habló al ángel, y éste volvió su espada a la vaina. Participaciones humanas en tiempos de pestilencia. Menselijke deelname in tijden van pesten en plagen. La labor, la acción del creyente en medio de una crisis. Het werk die de gelovige moet verrichten te midden in een crisis. El influencer, el creyente, el sacerdote de Dios De influencer, de debe de dienaar, de hacer priester todo van lo que God pueda, aunque él se esté cayendo a pedazos. moet alles doen wat hij kan, ook al valt hij in stukken neer. Esa es la idea. En dat is het Pero idee. permítame compartir algunos principios que podemos sacar de todo este capítulo, que nos van a ayudar a detener la plaga. Maar sta me toe om principes te delen die ons zullen helpen om de plaag te laten stoppen. El primer principio que debemos de entender, Eerste principe die wij dienen te begrijpen is, encontramos en el versículo 1. en dat zien wij in vers 1. Tanto en Primera de Crónicas 21 como en Segunda de Samuel 24, In 1 dice Kronieken 21 en 1 Samuel 24 staat que er Jehová se airó contra el pueblo. dat God boos werd Tenemos op het volk. dos versiones diferentes. We hebben 2 verschillende versies. Por una parte, Segunda de Samuel 24 dice que Dios incitó a David, 2 Samuel 24 staat er dat mientras God tegen David que sprak. Segunda de Crónica dice que Satanás incitó a David a contar el pueblo. En 1 Kronieken dat Satan dat deed. Lo que podemos entender es porque los relatos fueron en tiempos diferentes. En het waren in verschillende tijden. El pueblo de Israel no concebía a Satanás, y por eso no se usa mucho el nombre de Satanás ni del diablo antes del destierro a Babilonia. En de naam van Satan wordt niet vaak gebruikt omdat ze dat niet gewend waren, het volk van Israël. Segunda de Crónica fue escrito después 2 Kronieken werd daarna geschreven. de la deportación a Babilonia. Daarna dat ze naar Babylonië Otra waren gegaan. mentalidad, otra Ze revelación. hadden een andere mentaliteit, openbaring. Así que lo que podemos entender, Dus wat wij kunnen begrijpen is, Dios estaba irado con el pueblo. God was boos op het volk. Principio. En het principe, Siempre la ira, siempre la pestilencia, siempre los problemas vienen por causa del pecado. de pest en de plagen komen altijd door de zonde. Sea que nazca en un laboratorio, sea por juicio divino, Is het door in een laboratorium ontstaan of door de berechtiging alguna van manera, God, op de een of andere manier, como sucede en este caso, zoals het in dit ¿fue geval Dios is, o fue Satanás? was het God of was het Satan Pues se complementa el uno al die het otro. ontketende? Dios permitió que Satanás incitara God liet toe dat Satan het a ontketende David a censar el pueblo. om het tegen het volk te praten. Ese es el principio. En dat is het principe. Tenemos que entenderlo. En we moeten het begrijpen. Siempre el pecado produce, De zonde produceert da altijd derecho al juicio, al castigo. en geeft rechten tot straf. No Berechtiging. podía hacer nada el Señor si primero no había una
un principio quebrantado, un derecho legal para intervenir y juzgar. De Heer kon niks doen als er niet een wettelijke recht is gegeven, een Pero legale recht. permítame ir inmediatamente, aprovechar al máximo el poco tiempo que tengo En ik wil de weinige tijd dat ik heb benutten para mostrar la reacción de un hombre de Dios como David. om een reactie van een man zoals David te laten zien aan jullie. Lo primero es, se necesita tener revelación de Het Dios. eerste is dat je openbaring moet hebben van God. Escuche bien, Luister goed. un hombre de Dios, Een man van God, un esposo, een echtgenoot, un padre, een vader, un pastor, een voorganger, un sacerdote een espiritual, geestelijke priester, siempre tiene al pueblo en su corazón. heeft het volk altijd in zijn Siempre. hart. Altijd. Miremos la reacción, En laten wij aunque al kijken, final quien contó, debido a la incitación del diablo, en ook al betekende het iets anders, fue David. was het Pero David. contra quien Dios estaba airado era contra el pueblo. Maar tegen wie God boos Porque was, había was tegen pecado. het volk. Ook al nam Sin David embargo, het David in. toma en su corazón, David neemt het se in zijn hart, identifica con el pueblo. Y identificeert mire zich los met het pasos volk. de David. Número En uno, kijk, de stappen van David. Nummer David 1, reconoce. hij erkent. Él dice, he pecado. Ik heb gezondigd, zegt Hay hij. una versión que dice, locamente hecho. In een ander geval staat er, gekte heb ik Reconoció gedaan. su pecado. Hij erkende zijn Número zonde. 2, lo confesó. Hij beleidde zijn explícito. zonde. Hij was specifiek. Hubo confesión. No solo sintió dolor, Er was beleidenis. Hij voelde sino niet que alleen también lo pijn, confesó. maar hij beleidde de zonde ook. En tercer lugar, Ten derde él tomó el lugar del pueblo. nam hij de plek van het volk ¿Qué ha hecho in. este pueblo? Wat het volk heeft gedaan. Sea tu vara, sea tu látigo, Dat uw staf, Heer, sea tu juicio dat uw contra mí, rechtiging tegen mij no mag contra el zijn. pueblo. Niet tegen het Un volk. hombre de Dios edifica, Een man van God aunque él bouwt se desmorone a anderen op. pedazos, Ook al valt hij zelf in. aunque él se venga abajo. Ook al stort El hij hombre zelf de Dios in. siempre está a favor del pueblo. De man van God is altijd Tiene de al goede voor pueblo het en su volk. corazón. Hij heeft het volk in zijn El hart. sumo sacerdote En de hoge priester, en el pectoral tenía 12 piedras daar had hij 2 que stenen op zijn representaban borst, las 12 tribus de die Israel. de 12 stammen van Israël Estaba en representeerden. el pecho Het was op zijn borst, porque estaba cerca del corazón del sacerdote del omdat het Señor. dicht bij het hart was. Así también Zo ook, el pueblo het volk tiene que estar en el corazón del pastor, del líder, del padre die de dicht familia. in het hart te zijn van de leider, van de ¿Cuánto creen, cuánto voorganger, entienden de lo que estoy vader. hablando? Hoeveel weten waar ik het over heb? Puede decir amén ahí conmigo. Kunt u amen roepen daar waar u bent? David agradó a Dios David, wat hij deed, behaagde God. porque él se puso en el lugar. Omdat hij de plek innam. Él presentó a sí mismo como el sacrificio. Hij bracht het offer. Tu mano sea contra mí. En dat uw straf tegen mij mag Pero zijn. mire la revelación de David. Maar kijk de openbaring van David. Supo escoger a la hora del juicio. Hij kon kiezen. Hij wist wijs te kiezen. Caiga yo Dat ik val en manos de Dios y no de los hombres. in de handen van God, maar niet in de handen van de Sabiduría, mensen. revelación. Wijsheid, openbaring. Son muchos los que prefieren en momentos difíciles acudir a las manos de los hombres. Het zijn velen die liever hebben om in Yo les mensen voy a handen te decir, vallen. por favor, En ik vraag u alstublieft escuche todas las reglas dat u que luistert establecen los gobiernos para mitigar, para disipar el juicio, naar alle la wetten contaminación. en maatregelen Tome todas las precauciones habidas y por om haber. niet besmet te raken. Por favor, quédese en casa. Alsjeblieft, blijf Por thuis. favor, mantenga la distancia. Behoud afstand. Por favor, lávese las manos. Was uw handen alsjeblieft. Protéjase. Bescherm Haga uzelf. todo lo que humanamente pueda hacer. Doe alles wat u menselijk gezien Pero kan sobre doen. todas estas cosas le voy a decir Maar algo. boven deze, al Es deze mejor dingen caer en manos de Dios. is het beter om in Es handen mejor van caer God en te manos de vallen. Dios. In handen Te van lo vuelvo a God. repetir. Ik zal het herhalen. Este no es el momento como ha hecho mucha gente. Dit is niet het moment om te Tienen doen sus, wat velen sus hebben ojos gedaan. puestos en las manos de sus presidentes. Ze hebben hun ogen gericht op hun Respete las presidenten. autoridades. Respecteer de Pero te invito a autoriteiten. ser como David. Maar ik nodig u uit om te Es zijn mejor zoals caer David. en las manos del Het Señor. is beter om in Gods handen te Fíjese que vallen. David no especificó cuál de las tres iba a escoger. David zei niet welke van de 3 hij zou uitkiezen. 7 años de hambre 7 jaar puede ser hongersnood. considerado un juicio de Dios. Het kan een berechtiging van God zijn. 3 meses siendo derrotado delante de sus enemigos. 3 maanden verslagen worden door hun Huyendo. vijanden.
vluchten, Eso es caer en manos de los hombres. dat is vallen in handen van de mens. O 3 días de pestilencia. Of 3 dagen Esto puede pesten. también ser considerado como un juicio divino. Dit kan ook een hemelse berechtiging Pero David zijn. no especificó ninguna. Maar David En specificeerde otras palabras, niet. David dijo, Niet welke. sea lo que sea, En hij zei, wat het ook mag que zijn, Dios tome, dat God que Dios escoja mi juicio y mi mijn castigo. berechtiging en straf Porque no uitkiest. importa Want het maakt niet lo que uit Dios decida hacer, wat God besluit te doen. Él es grande en Hij is misericordia. groot in Si Él escoge genade. por 7 años, yo confío. Eso se llama Als confianza. hij 7 jaar No hongersnood voy a kiest, dan establecer vertrouw ik yo el erop. juicio divino. En ik zal de hemelse berechtiging niet Confiar es kiezen. depositarse en las manos de Of Dios vertrouwen in Gods handen. ciegamente y sin hacer preguntas. Blindelings en zonder vragen te stellen. Dat Fue is wat ik Dios ga quien doen. escogió Het was God die los 3 días de uitkoos. pestilencia. David no especificó De ninguno de 3 los 3, dagen pesten, dat koos God uit. pero tuvo sabiduría y dijo, Maar hij had wijsheid en hij caigamos zei, en manos de Dios. laten we vallen in Gods handen. No importa en la situación que estés. En het maakt niet uit in welke En un situatie je hospital. verkeert. In een ziekenhuis. Quizás no hay para ti un lugar donde recibirte. Of misschien is er geen plek voor Quizás u. estás conectado Misschien bent u a algún verbonden sistema respiratorio. voor iets wat u kan helpen Tan solo tengo para ademhalen. ti Maar voor u heb ik vandaag la respuesta de David para Dios. Gods, Caigamos en manos de het Dios. antwoord van David voor God. Laten we Quizás vallen tú in estás Gods seguro en tu handen. casa, no importa, no hay Misschien bent u seguridad. veilig thuis, maar er is geen... Estamos batallando contra un zekerheid, enemigo geen invisible. We strijden tegen een onzichtbare Hay vijand. gente que se han contaminado y no sabe cómo se En er zijn contaminaron. mensen die besmet zijn No geraakt en tienen ze la weten niet mínima hoe. idea. Ze hebben geen idee. Nadie está seguro. Niemand is veilig. Pero yo quiero hablarte de uno Maar ik wil praten que over puede één protegerte. die u kan Que aunque beschermen. caigan a tu mano derecha Dat 1000 ook al vallen er o duizenden naast 10.000 u, a of tu diestra, 10.000, sabes que debajo de sus alas, weet u dat debajo onder de zijn sus plumas, vleugels tú estarás seguro. u veilig bent. El único lugar donde estamos seguros De enigste plek es en waar las wij manos veilig del zijn is Señor. in Gods handen. Por eso te invito a Daarom ti. nodig ik u Pon uit. tus ojos en Dios. Richt uw Te ogen op invito a God. caer en las manos del Señor. Val in Gods handen. Vuelve tu mirada a Dios. Keer jouw gezicht Él naar es grande God. en misericordia. Hij is groot in Él es genade. grande en hacer Hij perdonar. is groot. Alguien puede decir Kan amén. iemand amen Sus zeggen? misericordias son nuevas cada Zijn mañana. genade is elke dag nieuw. Por eso no hemos sido consumidos. Daarom zijn wij nog Porque niet vergeten. grande es el Señor en perdonar y en hacer Omdat de misericordia. Heer groot is in El genade. deleite del Señor es hacer bondad y Hij behaagt misericordia. zich wanneer hij genadevol is met ons. Alguien está conmigo. Are you with me? Diga amén, por Bent u het favor. met mij eens? Dan zeg amen. Bent u met mij eens? ¿Está de acuerdo conmigo? Y hoy you need. No los escucho. Het is imantaos. ¿Hay alguien en casa? Amén. Amen. Hay mucha gente en casa en esta Er zijn hora. vele mensen thuis, ja. Número 1. Punt nummer 1. Vuelve tu mirada al Señor. Eso se llama revelación espiritual. Keer uw blik naar de Heer toe. Dat heet openbaring. Pero mire, si hablamos de revelación espiritual. Maar als we het hebben over geestelijke openbaring. Cuando David alzó sus ojos, Toen David zijn ogen vio al richtte, ángel del Señor zag hij de engel van de Heer suspendido en el aire, in de lucht con su espada desenvainada. met zijn zwaard. ¿Sabe que el juicio no solo era una pestilencia? En de berechtiging was niet alleen een pest. Habían laten caído uitbreken. 70.000 por la peste, 70.000 waren pero ahora el doodgegaan door ángel de se pest. levantaba para destruir la ciudad. Maar nu wilde de engel de stad verwoesten. La elección, el juicio divino tenía que ver con una peste, pero también la destrucción. ¿Quién sabe? Un terremoto. De hemelse berechting had te maken met pesten, maar ook met vernietiging. Pero lo que quiero llamar a la atención, Maar waar ik uw aandacht op wil trekken, muchos no lo vieron, is dat velen het niet zagen. pero David tenía revelación Maar espiritual. David had openbaring. David lo vio. David zag het. David lo vio. David Vio zag al het. ángel suspendido. Hij zag de engel. ¿Sabe? Cuando nos humillamos correctamente, En wanneer wij ons nuestros nederig sentidos opstellen, espirituales se abren. dan activeren Si el onze pueblo se humilla, los ojos geestelijke espirituales se van a gaten. abrir. Dan zullen onze Y geestelijke Dios ogen geopend siempre worden. saldrá En God zal con una altijd respuesta, con una solución. een antwoord, een Dios oplossing siempre hebben. nos va a mostrar el camino a God zal ons salir. altijd de weg laten zien. Los hombres que quieren detener la peste necesitan tener sus ojos espirituales abiertos. De mensen die de pest willen stoppen, moeten hun Motivo a la geestelijke iglesia a seguir ogen orando, a seguir geopend ayunando. hebben.
Dus ik nodig de gemeente Creo uit om que te no ha blijven habido un bidden en tiempo vasten. en la historia que Er haya is orado tanto como en estos momentos. Er is geen tijd in de geschiedenis waar ik zoveel heb gebeden zoals Sigue nu. orando. Blijf bidden. La iglesia sigue De ayunando. gemeente blijft vasten. La iglesia ha sido obligada a enfocarse hacia De afuera. gemeente is verplicht om naar Ya buiten nadie te está kijken. celebrando cultos locales. Want niemand kan meer in lokale La iglesia diensten está vieren. volcada hacia afuera. De gemeente is ondersteboven. La gente se arrodilla en las calles De mensen knielen op para pedir a straat Dios om misericordia. God genade te vragen. El mundo está sensible. De wereld is gevoelig. La gente ha vuelto sus ojos a Dios. De mensen hebben hun ogen weer naar God Supe gekeerd. acerca de unos médicos ateos en Italia, Ik zag over dokters die atheïsten waren in Italië. que un pastor infectado En één voorganger die besmet was, les leía la palabra. het woord las voor Y en hen. medio de la desesperación, En te sin midden salida, in de wanhoop, zonder uitweg, todos ellos fueron volcados sus corazones hacia Dios. keerden hun harten van hun allemaal, van al die dokters, terug naar God. El pastor murió, De voorganger stierf fue desmoronado a pedazos. in stukken. Se cayó, Hij viel, pero hizo su labor. maar hij deed wat hij moest Porque doen. Dios estima la muerte, la partida Omdat de los God santos de una manera diferente a como tú y yo lo De vemos. dood van de heilige anders ziet dan hoe wij het zien. Los corazones de estos ateos De harten van deze atheïsten fueron acercados a Dios. werden dicht bij God gelegd. Volvieron al Señor. Zij keerden weer tot de Heer. Tuvo revelación espiritual. Hij had geestelijke openbaring. Y entonces, En dan, cuando David se humilla, toen David mire el knielde, paralelismo que hay. kijk de parallelisme die er is. Algo que acontece en mundos paralelos. Iets wat er gebeurt in parallele werelden. Toda verdad física Elke waarheid, tiene fysieke un waarheid, reflejo en una verdad o en un principio, en una ley espiritual. heeft een geestelijke wet. Pareciera que el principio. orden no se interpreta correctamente. En het lijkt alsof de orde niet klopt. En algunas versiones Of parece wordt que es gezien. Dios el que se detiene primero y le dice al ángel, detente. Het lijkt alsof God tegen de engel zegt stop. Pero la verdad es Maar de waarheid que is, tan pronto, escuche bien, tan pronto Tot zo- David se humilló, zodra David knielde, inmediatamente onmiddellijk Dios detuvo al ángel. stopte God de engel. Aquí hay dos mundos paralelos funcionando En hier zien wij twee werelden die doorgaan, paralelamente, sincronizados. chronisch doorgaan. El pecado trae el juicio, De zonde brengt pero el gerechtigheid. arrepentimiento, Maar berouw, la confesión, het belijden, la je humillación, nederig opstellen, el sacrificio het offer, detiene el die juicio. stopt de O he venido a berechtigheid. decirte que la humillación detiene el Ik ben juicio, gekomen om te que el zeggen dat de arrepentimiento berouw detiene el juicio. tonen, de Dios gerechtiging stopt. Ordenó al ángel detenerse cuando David se humilló. God beveelde de engel te stoppen toen David Y ahora zich escucha nederig esto. opstelde. En luister goed. Cuando David se presenta Toen David delante del profeta Gad voor de profeet y Agag este le komt dice, en hij zegt, dice el Señor que le levantes un altar. de Heer zegt dat u een altaar moet David opheffen. conocía a Dios. David kende God. Eso es lo bueno de caminar con el Señor por años. Dat is het mooie van wandelen met de Heer voor Cuando David jarenlang. recibió la noticia, Toen David het nieuws levanta kreeg, altar a Jehová, hef een altaar voor de Heer David op. sabía Wist que había David tocado el corazón de Dios. dat hij Gods hart had David geraakt. sabía David wist que Dios había sido movido a misericordia. dat God bewogen was in genade. En el momento en que Dios me pide que levante un altar, En op het moment dat God vraagt, es porque he hallado gracia delante de un Dios airado. is omdat ik Oh my genade heb God. gevonden tegenover een God die Cuando boos Dios te was. pide algo, Wanneer God u iets es vraagt, porque has hallado gracia. is omdat u genade Es porque hebt Dios se ha gevonden. movido a Omdat misericordia. hij bewogen En el is momento en genade. que David supo que había una palabra para Op het él, moment dat David wist dat er que een había God que voor hem was, levantar un altar, dat je een altaar David moest ya opheffen, sabía David que al había tocado el corazón de dat hij Dios. Gods hart had Por eso aangeraakt. levanten altares donde quiera que En estén. daarom altaars op Porque waar je Dios se ha bent. movido ya a misericordia. Want God Y is yo al lo bewogen creo. in genade. En ik Yo lo geloof creo. het. Ik Ya geloof Dios se het. movió a God misericordia. is bewogen in Hay genade. comunidades enteras ayunando todos los Er días. zijn gemeenschappen die Hay gente que ora de día y de noche. die dag en nacht
Nuestro equipo local ha levantado tantas reuniones diarias de oración. Zoveel gebedstijden zijn er. Tenemos tantos grupos 24 horas orando. Zoveel groepen die 24 Ya Dios se movió a misericordia. God is al bewogen. Ya Dios se met genade. movió a misericordia. God is al bewogen. Ya Dios met está genade. guiando a la iglesia. ¿Qué es lo que tiene que Hij hacer? leidt de gemeente al en zegt wat hij moet doen. ¿Y saben qué? En weet u, Dios mismo es el que consume el sacrificio. God zelf. Recordamos siempre la respuesta de Elías Laten we het antwoord en la batalla del Monte Carmelo con los 450 profetas de Baal y los 400 de Acera. toen hij met zoveel profeten was. Dios respondiendo desde el cielo con fuego. God antwoordde met vuur uit de hemel. Pero déjame decirte algo. Maar laat me u vertellen, David también tuvo la respuesta, la aprobación, David kreeg ook la antwoord aceptación de sus sacrificios para detener la ira de un Dios om de enojado. boosheid van een God te stoppen. Y fuego En vuur fue lo que consumió kwam uit de el hemel. holocausto, pero fuego del cielo. Vuur uit de Dios hemel. mismo participa, colabora, God doet porque mee, Dios es un Dios de omdat hij misericordia. een God van genade is. Si le puede dar gloria al Señor. Als ik hem glorie kan geven in Por deze. favor, regálame unos minutos más. Déjame contarte algo más. Nog enkele minuten. Usted conoce la historia. U kent het verhaal vast wel. Araúna le dice, toma todo lo que quieras. Hij zegt, neem alles wat u wil. Toma la era, toma la tierra, Neem alles. Het land. toma las leñas, toma los sacrificios, toma Neem los de bueyes. offers. Yo te lo doy. Ik geef u alles, zei Ornan. Y David le dijo, En David zei, no ofreceré a Jehová mi Dios ik zal mijn God geen offer brengen un sacrificio que a mí no me cueste die nada. mij niets kost. Oh my God. Yo quiero que lo personifiques, lo apliques ahora a ti. Ik wil dat u het nu persoonlijk No maakt. tendremos un perdón nacional hasta que no tengamos un arrepentimiento personificado. We zullen niet een nationale ¿Qué vergifnis Dios kunnen te ontvangen está als we niet pidiendo a ti? persoonlijk berouw tonen. Wat vraagt God aan u? ¿Es algún hábito pecaminoso? Is het een gewoonte? Tu sacrificio, el sacrificio que Dios te está pidiendo a ti, Offer dat God u vraagt? ¿es alguna práctica, Is het een handeling? algún vicio, Een verslaving? alguna debilidad? Een zwakte? Como creyente, como hijo de Dios, ¿qué sacrificio personificado que te cueste a ti Welk offer dat u iets kost, está pidiendo Dios? vraagt God aan u? No ofreceré a Jehová mi Dios un sacrificio que a mí no me Niet cueste. een offer brengen dat mij niets kost. A los que no son creyentes, déjeme Voor decirle degenen algo. die niet gelovig zijn, laat me u vertellen. ¿Sabes cuál es la mejor ofrenda? Weet u wat het beste offer is? Tu vida. Uw leven. El mejor sacrificio Het beste offer que puedes hacer ahora. dat u vandaag kunt ¿Quieres doen. detener la peste? Wilt u de pest Quizá la stoppen? peste puede seguir tocando al mundo, pero déjame Dat de decirte pest algo. de wereld blijven raken. Si la sangre del cordero está sobre tu Maar als casa, het bloed van het lam tú van y los God tuyos over je serán huis is, guardados. dan zullen jij en je huis bewaard worden. La peste podrá seguir tocando naciones, De pest zal ciudades, naties, steden pero la blijven escapatoria, aanraken. la salida tuya es si ofreces un sacrificio que te cueste a ti tu propia vida sobre el altar. Leg je leven over het altaar. Quizá me tome un poquito más de tiempo, pero creo Ik geloof que es muy acertado. Una alabanza que hemos preparado para ti se llama No ofreceré a Jehová mi Dios goed voor u zal un zijn. sacrificio que no me cueste En nada. weet, ik zal God niet iets geven Quiero wat que mij niets ministre kost. el pueblo y luego voy a terminar con 5 minutos más Na het liedje zal ik nog 5 Escuche minuten esta nemen. alabanza. Luister alsjeblieft naar dit lied, que va a bendecir tu vida. die uw leven zal zegenen. No ofreceré sacrificio a él que no me cueste nada. Solo ofreceré a mi Señor lo mejor de mí. Y si soy llamado a sacrificar, lo haré.
me cueste nada. No puedes ofrecer un sacrificio a Dios que no cueste nada. Je kunt niet een offer geven van de Heer die u Esto niet va a kost. detener el juicio sobre tu casa, sobre los tuyos. Dit zal de berechtiging stoppen over je huis. Entrega lo que Dios está pidiendo. Geef wat God u vraagt. Sacrifiquemos hoy Laten we lo que vandaag Dios está pidiendo. offeren wat God ons Y te vraagt. aseguro, En ik verzeker u que la peste se dat de detendrá. pest zal stoppen. Esa fue Dat was la razón por la que David llegó allá. de reden waarop David daar kwam. Cuando Araúna le dijo, toma todo lo que quieras. Toen Ornan zei, neem alles wat je wil, Le dijo, no voy a ofrecer sacrificio que no me cueste nada. zei hij, ik zal niet een brandoffer geven van de Heer He die mij venido a niets kost. ofrecer sacrificio para que se detenga la plaga, Ik ben gekomen om offer te geven van de Heer, zodat de para que plaag cese la stopt. pestilencia. Zodat de pest stopt. Y eso es lo que estamos diciendo. ¿Cuál es mi participación ahora? En dat is wat wij zeggen, wat is mijn deelname Mi nu? ruego no es condenar al mundo en este momento, es guiarlos a Cristo. Het is u niet berechtigen, maar u leiden naar Es la Christus. solución. Yo estoy a favor del pueblo. Ik ben de goede voor het volk. Hebreos dice, Hebreeën zegt, todo sacerdote debe demostrarse a favor del pueblo, no de Dios. elk priester moet een goede voor het volk tevoorschijn komen. Nuestra oración es misericordia. Ons genade is gebed. Nuestra oración es a favor del pueblo. Como lo hizo volk. Abraham cuando iban a destruir a Sodoma y a Gomorra. Zoals Abraham het deed. Como lo hizo Moisés cuando la rebelión de Coré. Of Mozes. Detente. Stop het, o Y Heer. Dios le dice a David, En God Dios le zegt dice, Moisés, quítate y voy a raer de un solo God zegt, a todo el Mozes, pueblo. ga aan de kant en ik zal heel het volk weggaan. Los sacerdotes de Dios tienen el corazón, al pueblo en su corazón. Maar de priesters hebben het volk in hun hart. Si vas a destruir a este pueblo, Als u dit volk zal vernietigen, destrúyeme a mí primero. vernietig mij eerst. Y quítame del libro. Ráeme, quítame, En haal mijn sácame naam weg del libro van de la het boek- vida. Van het boek des leven. David decía, David zei, yo quisiera ser anatema, maldito, separado de Dios, por amor a mi pueblo. Paulus zei, ik wil Un ongelovig sacerdote, zijn un voor hombre liefde de van Dios, mijn volk. un influencer, tiene al pueblo en su corazón. Een influencer heeft het volk in zijn hart. Mira lo que pasa. En kijk wat er gebeurt. En Jerusalén In Jeruzalem se llevaron a cabo 3 sacrificios. werden 3 offers gebracht. 3 sacrificios. 3 offers. El monte Moriah, In de berg Moriah, donde Abraham iba a sacrificar a Isaac. waar Abraham Isaac zou offeren. El segundo sacrificio Het tweede offer es exactamente este. is deze. David David escoge este lugar por revelación divina. kiest deze plek uit openbaring. Sabe que en van ese God. lugar donde, Hij weet donde se construyó más tarde el templo, dat daar waar later de tempel werd gebouwd, ese templo que David iba a levantar, se nace en esta historia. de tempel wordt daar geboren. In Si lees el dit capítulo verhaal. 22, versículo 1, Als u hoofdstuk 22 vers 1 leest, David zien we David escoge ese lugar para levantar una casa. die de plek uitkiest om een huis te Y es bouwen. por eso que Salomón levanta el primer templo. En daarom richt Salomo de eerste tempel op. Esta fue la historia. Dit was het verhaal. El segundo sacrificio fue este. Het tweede offer was deze. Ofrecer sacrificio para que la mortandad cese. Offer geven zodat de pest zal stoppen. Por eso nace Jerusalén, En daarom wordt Jeruzalem geboren. ciudad de paz. Stad van vrede. Ahí es donde Dios le dice a David, Daar zegt God tegen y David. tú vas a tener un hijo, En jij zal een kind hebben. y se va a llamar Salomón. En hij zal Salomo heten. Salomón, hijo de paz. Salomon. Porque yo le voy a dar Zoveel paz. vrede, want ik zal hem vrede geven. Tercer sacrificio. Derde offer. En el mismo Jerusalén, In Jeruzalem zelf. en el Gólgota, In Golgotha. el monte de la Carabela, De berg. el cordero de Abraham, Het lam van Abraham. el sacrificio de David señalaban a un Offer van sacrificio David. a Jesucristo. Wees naar Jezus. Cerca del monte Moriah, Dicht bij de berg donde está Moriah. construida hoy una mezquita, la cúpula de oro, que le llaman la doma, la Een roca moskee is gebouwd. de domo. De Domo. Fuera fue sacrificado el tercero, Jesucristo. En het derde, de
Jezus offer. Todos señalaban a ese sacrificio. Zo wezen allemaal naar Dios deze pagó offer. en Jesucristo God heeft in Jezus Christus y descargó toda su ira alles betaald en heeft al zijn para que se abra boosheid una gelegd. temporada de Zodat er misericordia, een tijd de van paz y de genade, gracia. vrede kan komen. Altar, Altaar, ofrenda, offer, holocausto, sacrificio. brandoffer. Todo altar Elk altaar necesita tener dos cosas: heeft twee dingen nodig. ofrendas de alabanza, Offers van aanbidding, ofrendas de paz, offers van vrede, adoración. aanbidding. ¿Sabe lo que es la iglesia? Es la reunión de un grupo de hombres que ha salido del mundo para adorar a Dios, Een groep mensen die uit de wereld para darle zijn gloria a om te Dios. aanbidden, om hem glorie te Pero geven. todo altar Maar elk altaar que no hay sacrificio waar geen offer is, no tiene incidencia, no tiene influencia, no afecta el destino. heeft geen invloed. Necesitamos detener esta plaga. We moeten deze plaag stoppen. Debe de haber ofrendas de alabanza, Er moet offer van debe de haber aanbidding adoración. komen. Aanbidding. Los altares son para adorar a Dios, para De altaar levantar zijn el nombre de God Dios, para om te glorificar a heffen, Dios, para exaltarle, om hem te vergroten para mostrar nuestra devoción, nuestro amor. en onze liefde te tonen aan No hem. venimos delante de Dios para escapar, para huir del juicio We komen niet voor God om te vluchten y van para de huir del gerechtigheid infierno. en van de hel. Venimos para We amarle, komen om hem lief para te adorarle, hebben. para darle Om hem gloria te y gracia aanbidden, como el glorie te Señor geven. del cielo, En dank el als Señor de Heer van nuestras de hemel, vidas. de Heer van ons leven. Toda persona que se aparta de los caminos de Dios, ¿sabe Elke por qué se persoon debe? die afstand toont van de Heer, Porque weet je nunca waardoor dit tuvo una komt? relación con Dios. Omdat hij nooit een relatie Han heeft visto gehad el met Evangelio God. como un grupo de prohibiciones Ze hebben het evangelie gezien als iets y así no van funciona. een aantal dingen die je niet mag doen. En Puede zo dejar werkt de het niet. practicar todos los pecados que quiere, Je kan stoppen met pero alle si no hay zonden una te relación gaan. personal con Jesucristo, no Maar als er sirve de geen nada. persoonlijke Tu religión relatie es is vana, met es vacía. Dan dient het niks voor. Relación, adoración. Relatie, aanbidding. Y número 2, En punt nummer 2, sacrificio. offer. Debe de haber sacrificio. Er moet offer zijn. Y Cristo pagó el En sacrificio Christus heeft die offer para que betaald. si tú lo aceptas ahí donde estás, Zodat wanneer u hem hoy tengas vida accepteert, eterna. u eeuwig leven kan A hebben. todas las personas que en sus hogares En alle personen die in hun en este momento huis quieren recibir a op dit Jesucristo, moment Jezus willen te voy a invitar a aannemen, ponerte de rodillas nodig ik u delante uit om te knielen de voor la de Heer. pantalla, del televisor. Daar waar u bent, voor uw tv of Si vas en el scherm, auto, estás en un hospital acostado, como sea. of in het ziekenhuis Pero te voy a onderweg, pedir que te humilles en el corazón. vraag ik u dat u uw hart nederig Que aunque opstelt. físicamente no lo puedas hacer, lo estés de corazón. Dat ook al kunt u het fysiek niet doen, Y en segundo lugar, repite esta oración conmigo. u met mij herhaalt. Señor, Heer, hoy te traigo mi vida. vandaag breng ik mijn leven voor u. Yo soy el sacrificio. Ik ben het offer. Yo soy la ofrenda. Ik ben het offer, o Heer. Perdóname. Vergeef mij. Yo he pecado contra ti. Ik heb gezondigd tegen u, Reconozco maar ik a erken Jesucristo como el Hijo de Jezus Dios als Zoon van God. y que su sacrificio En ik pagó weet en dat mi zijn lugar offer mijn schuld heeft betaald para perdonar mi pecado. om mij te vergeven. Yo recibo a Jesús Ik ontvang Jezus como mi Señor als personal, mijn persoonlijke Heer, como mi Dios. als mijn God. Y desde hoy En vanaf vandaag te consagro mi vida geef ik u mijn para leven amarte, om u lief te para hebben, conocerte, om u te kennen, para servirte om u te y dienen para temer. en ontzag voor u te En el hebben. nombre de Jesús. In Jezus' naam. Todos los que han hecho esta oración, En ieder dit gebed heeft gedaan, permítame orar por ti. sta me toe om voor u te bidden. Yo bendigo cada Ik persona. zegen elk persoon. Ministro la bendición, Ik verklaar de zegen la van salvación God, en el Espíritu Santo. verlossing, Recibe la llenura del Espíritu de ontvang de Dios. vervulling van La God, naturaleza de geest van divina. God, El poder del Espíritu Santo sea de sobre ti. kracht van de Heilige Geest. Y ahora oro por los enfermos. En ik bid u voor de Oro por los que zieken están en necesidad. mensen, voor degenen die in Los que nood necesitan zijn, un milagro de Dios. degenen die een wonder En el nodig nombre de hebben. Jesús. In Jezus' Libero el naam. poder del Espíritu Santo Ik kom met de kracht para que van de todos los que Heilige nos Geest. escuchen en sus hogares, Dat eenigen die naar en la ons calle, en el luisteren, tránsito, op straat, thuis, reciban un toque sobrenatural, een aanraking revelación van de God, Dios, openbaring van God, unción, salving, que el fuego del Espíritu Santo vuur van de caiga sobre Heilige tus Geest vidas, op u valt, sobre sus vidas, en el nombre de op jullie Jesús. leven, in Jezus' Y todo el pueblo de Dios naam. dice, En het volk van God zegt, amén, amén.